La conferencia de los pájaros. Miles de años atrás, la hermosa isla de Sri Lanka estaba por completa deshabitada y cientos de animales vivían libres y contentos. En una ocasión, una pareja de gaviotas que pronto tendrían polluelos estaban pensando dónde poner sus huevos. No quiero ponerlos cerca de la orilla, porque las olas del mar pueden venir y llevárselos, explicó la mamá. Tal vez sea mejor ponerlos cerca de la laguna o un estanque. No pienses eso. Nuestros ancestros siempre los pusieron aquí. Si el mar viene y se los lleva, les daré una lección, afirmó papá. Mamá puso los huevos en la orilla y momentos después los dos pájaros se fueron volando en busca de comida. Cuando regresaron se dieron cuenta de que las olas estaban muy crecidas, buscaron sus huevos y notaron que el mar se los había llevado. Ambos rompieron en llanto. Pasado un rato, el padre dijo: «Ya no llores. Sé muy bien lo que vamos a hacer. El mar se arrepentirá de su mala acción». Al día siguiente, el padre convocó a una conferencia a todos los pájaros que habitaban por allí y les explicó lo ocurrido. Entonces decidieron llamar a la águila real para pedirle un consejo. Esta se disgustó mucho al escuchar lo acontecido y explicó: «Llamaré a todas las águilas para que bebamos el agua del mar hasta dejarlo seco y darle así un merecido», explicó, y se alejaron para ponerse en acción. Oculto en un acantilado, un viejo sabio conocido por su equidad, que tenía poder sobre el agua y la tierra y sobre los animales, escuchó con preocupación lo que estos habían decidido, así que salió de su escondite y aguardó que volvieran las águilas para explicarles. «Un momento», les dijo. «Piensen bien lo que van a hacer. Comprendo que están tristes y enojados con el mar, pero si secan sus aguas acabarán con todos sus habitantes que nada malo han hecho». Todos los pájaros, chicos y grandes, comprendieron la verdad que había dicho en esas palabras. «Entonces, ¿qué nos propones?», preguntaron. «Les propongo hablar con el mar para que nunca más se les lleve sus huevos». Así lo hicieron, le explicaron el riesgo que corrían él y sus criaturas si seguía tomando lo que no era suyo. Arrepentido el mar de su acción, devolvió a la playa todos los huevos que se había llevado. Después de un tiempo, los polluelos comenzaron a salir y tomaron sus primeras lecciones de vuelo. Fin.